Magnifico, anima mea Dominum, et exultavi spiritus meus, in Deo salutari meum. Quia respexit humilitatem anciles tue, Ecelerim ex opreata medicem omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie dimentibus eum. Fecit potentiam in gratio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Debos ui potentes descendent, exaltavit humiles. Exuriendes implevit omnis, et dimittes divisit inames. Succedit Israel puerum suum, recordamus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et seminibus in saecula. Gloria Patri et Filii, Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Virgo, singulorum.
This is the solemn Salve Regina.